Petko, ya uslan biraz. Hepsiniz mi burada? Hepsimiz. O zaman evä gideriz. Te, evdäyiz şansora. İslää mi gezindik? Hepsiniz mi burada? Hepsimiz, hepsimiz. Peçi, Peçi yok. Peçi kaybeldi. Nereyi kaybeldi benim Peçiciim? Ne oldu? Ne soy şamata burada? Peçicik kaybeldi. Kaldırma şamata. Angısı o Peti? Bir gözälcik, bir kıvırcık. Bak, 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 bak. Aa, te şindi aklıma geldi. Zulumcuk tölä. Tez gitmää daaya da aramaa Peçicik. Bak, bak, bak. Bişey olmayacek onun. Kaçınacek biraz da gelecek erä. Ne soy sän lafedersin? Ya çabuk toparlan da gittik. Pek güç benim işim. Pek çok işim var. Yarın sabaalän bän lääzım öteyim orada hem te orada. Kimä lääzım senin ötmän? Açan şindi hepsindä var uyandırıcı saatlar. Bän giderim daaya yalnız. Bak, bak, bak. Nicä ölä yalnız? Yalnız. Seni sä yalvaracam, göz atasın benim pilitçiklerimä. Hiç kahırlanmayın. Onnar pek yakışıklı oynêêrlar benim ördeciklerimnän. Anacıım, neredäysin sän? Ey sän! Sän ne yapêrsın burada? Bän kaybeldim. Anacıımı aarêêrım. Bän var kolay geçireyim seni derenin öbür tarafına. Tırman bana atlı, biz çabuk. Ama bän korkêrım. Korkma. Hop! Ne meraklı ama. Sän kimsin? Bän mi? Bän Peti Pilitçik. Bän Peti Horozçuk. Bän sä kurbaacık. Vak, vak. Da nereyi bän şindi gideyim? Git uslu-uslu da hiç kimseydän korkma. Hop. Kär gözlerimä inanmêêrım. Tavuklar şansora daada, şaşılacek iş. Sän bilersin mi, benim oolcaazım kaybeldi. Görmedin mi onu? Kırr, görmedim, karşılamadım. Bulmayacan sän onu, hiç arama. Kendin dä bak, kaybelmeyärsin. Kırr, tavuk o var, tavuk, tavuk karası. Kiminnän sän burada sözleşersin? Te, bir tavuklan sözleşärdim. O buralarda oolcaazını, pilitçiini aarêêr. O, te bu te var bir büük baaşış. Neredä onnar? Te o tarafa vardı. Pek islää, pilitçii sabaalän iyecäm, tavucaazı üülennä. Ey, tavuk, ne düşünersin? Oolcaazımı aarêêrım. Aa, bän diil çoktan onu derenin öbür tarafına geçirdim. Saa hem diri, ne büük sevinmelik ama. Te orada diil o kadar derin. Halis tavuklar için. Oradan geçärkän ayakların da ıslanmayacek. Çok saa olasın, ayıcıım. Korkmayın, gidiniz us, hep us. Sizin oolunuz oraya gitti. Ey, tilki, sän kimi aarêêrsın? Käämil kurbaacıım, görmedin mi buralarda bir pilitçik hem tavlu tavucak? Kimseyi bän görmedim. Aa, neçin sän beni aldadêrsın? Bän görerim burada tavuk izlerini. Aa, o alemki geçti oradan, neredä diil pek derin. Neredä diil derin? Ya göster bana. Te orada, sol tarafta. Taa, taa, taa sol tarafta. Şindi atla. Bak bana, tutulmayarsın bir kerä. Ya bak ne yaramaz ama. Savaştı beni buutmaa. Seläm, ne lääzım? Bilersin mi, Tauklan Pilikçik kaybeldilär daa içindä. Lääzım onnara yolu göstermää. Hiç korkma, bän daada hepsi yolları bilerim. Onnar tilki arêêr. Dostlara herzaman yardımcı olacam. Kurbaa dedi, git hep uz, hep uz. Ama ne işinsä yollar pek buruk. Sän ne yapêrsın burada, gözelciim? Bän kaybeldim. Da şindi bilmeerim ne yapmaa. Bänsä bilerim ne yapmaa. Bän te şindi iyecäm. Elbetki, iyiniz. Ama neredä sizin imeeniz? İmääsä bän pek severim piliç. Naşey bu? Neredä? Ne olêr? Avcılar! Au, Piliççik! Sän neredäysin? Tilki kaçtı sansora, korkma. O bän sıklık ettim. Kurbaacık dedi, yardımcı olayım sana. Kimsin sän? Bän Sıçancık. Gösterecäm sana yolu şindi. Kaçarak. Saklanacez bir erdä. Tomil dostsun sän, Sıçancık. Sän dä akıllıcıksın. Oy, oy, oy. Kimsä geler. Sanki tilki mi? Yolumu kaybettim. Bak, bak, bak. Kendim dä yolu bulamêêrım. Tauk, anacıım, anacıım benim. Aalama. Sän benim olcazım. Busa benim en büük dostum. Sana hayır olsun. Bän adadım oolunuzu evä getirmää. Saa olasın, Sıçancık, çok saa olasın, çok saa olasın. Biz şansora lääzım gidelim. Taa çabuk, neçinki tilki var nicä peydalansın. Bir erä sapmayasınız. Hoş geldiniz evä, komşuyka. Ne oldu genä? Ne soy şamata burada? Balcaazımız bulandı. Görersin mi? Balcaazımız bizim. Bän ne söledim sizä? Gelecek, bir erä kaybolmayacek. Te neredä o bizim kahraman? Ne, ötmää becerersin mi? Bilmeerim. İnämedim taa. Ya bakalım. Bu iştä lääzım vergi olsun. Yok bişey. Sän üürenecän taa ötmää. Şindi hepsi ilerdä taa. Şansora saat 7. Bana kalsa, bän ötmää geç kaldım. Yok bişey. Ko radio bu işi sölesin. Horozların borcumuz ötmää.